Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai. Taura na ivola vakadinadina sa pasi rawa. Sere mada nikua, eda sa tekivu veivakamarautaki tale ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata qo e San Francisco ena siga levu edaidai. Gauna mai Viti, sivi na 11 ena 5 na miniti, na gauna i ke Santa Rosa, e sivi toka na 4 ena 5 na miniti. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vinaka vakalevu ena dela ni veinuku mai na tobo Peresia mai Kuwait, na Kuwait. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai Tawalo, kei ira na nomu ilawalawa, vinaka vakalevu na sema mai. Kalougata tiko na veiqaravi ena siga nikua, mai ei, Ilai Mate, Ilai MT Mate. Bula vinaka saka na turaga, ni bula vinaka Yanu. Baci rogorogo tu qo na draki ena iroro ni waqavuka e Nadi, e. Kerea na nomuni veitokoni, io. Vuvale cava soti ni mavoa mai Namaka, o Nadi, o Karalaini Nakei, o Lesavati, o Dilia, o Tuna, o Cindy, o Lagi, Adi Mere, mai Okaladi, Niusiladi. Vinaka vakalevu na sa sema rawa tiko mai, da veikidavaki tiko ena siga levu edaidai. Alex M Soga, Colavinariki na Bordertown, South Australia. Vinaka vakalevu sara ena siga levu edaidai na nomuni sa sema tiko mai. Da veikidavaki tiko ena yasana e 14 ena noda vanua mai Viti. Vinaka vakalevu na vakarorogo mai. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka vakalevu na veiwekani. Vinaka vakalevu na veiqaravi ena siga nikua, ni kalougata. Kemuni na wekada na vakarorogo tiko mai Aotearoa, kia ora mai Niusiladi. Kemudou na vakarorogo tiko mai Christchurch ena siga levu edaidai. Mai na city o Okaladi, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu sara Stina Tokona, kei ira na nomu ilawalawa na dau sema tiko mai ena veisiga levu ena noda gauna ena vatavata. Vinaka vakalevu mai Niue, mai Pago, mai Apia, mai na veivanua turaga, ena noda vanua ni sa sema rawa tiko mai kina, veivanua ni cakacaka, na veivolau, na vale ni volavola, kemuni na veitosoyaki tiko e gaunisala. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka na wekada, bula vinaka, turaga Yanu, bula vinaka. Bula vinaka Mate, ratou na nomu ilawalawa mai Namaka mai Nadi. Vinaka vakalevu sara. Susana Tamai Isaac, Busan Tamai Isaac, e sa Colavinariki ena Viti mai na yatu e Sawa, e Sariki, na yanuyanu ni vasu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sema mai na roaroa nikua, ni bula vinaka na wekada. Mai Australia, mai Wagga Wagga, mai Canberra, vakarorogo tiko mai kina Francis. Bula vinaka Lewa, e vaka kina na veivanua ni vakarorogo tiko mai kina koro turaga ena Ra, mai Perth, vata kei na Top End mai Darwin, Northern Territory. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Sema tiko mai na veivanua oqo e Mereke, da vakavinavinaka tiko vakalevu. Ra sa lai sema sara tiko mai oqo na Bordertown, na iyalayala ni vanua ena yasana o South Australia, mai Australia, ni bula vinaka, mai nei Serene, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vinaka tale ga vakalevu na veisemati tiko mai i Darwin, vata kei Brisbane, vinaka vakalevu Townsville, vakarorogo tiko mai kina o Busan, vata kei ratou na nona ilawalawa, io, vinaka toka na draki, rugurugua toka na draki ra tukuna tiko mai Viti, ni rugurugua tiko na draki edaidai. Da sa veivakabulataki, da veikidavaki, era sa tiko tale ga oqo o ira kece na dau veivakamarautaki, na dau cau mai ena noda vatavata tiko oqo na italatala Lal Mohammed, na matasere na Centenary, matasere na Akafa, kei na veimatasere ni vanua era dau veisemati mai ena noda iwase ni gauna oqo, ni bula vinaka. Da kalougata ni ra sa tiko taucoko oqo, tiko tale ga oqo ko Vula, Unaisi Mateiwai mai na tabacakacaka ni ovisa. Na itukutuku ena noda vanua na veiyasai vuravura ena 12 na kaloko. Rogoci tale ga kina na itukutuku ni qito kei na draki. Qo na kena ivakalagau ena noda vatavata na Radio Bula Duavata e San Francisco. Lola na ua sa tacavu ravasua. Na ika yare na ibelo totra. Vinaka vakalevu Nai Misipeka Waqavolau i Moiawini Kavua ena yatu e Sawa Balabalavu. Nai Misipeka Waqavolau, cola vina mai Natia, mai Viwa ena yatu e Sawa. Salania Tadikawa, ni bula vinaka, ni bula vinaka na marama naita. Vinaka vakalevu, rairai vinaka tiko na siga nikua, e. Ia so era kaya ni viavia rugurugua. Ia da raica mada ni sa toso na siga vakacagau na noda veivakamarautaki kei na noda veisemati ena noda vatavata ena siga levu edaidai. Rairai vinaka tu na matanisiga nikua, cila vinaka tu na siga e Suva. Veinanumi tiko ga yani vei ira na marama kei na turaga nasi ena veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu ena veivale ni bula, ni kalougata tiko. Na vakanuinui vinaka nei Adi Salaniata Adi Kawa. Vinaka vakalevu. Uluiviti Samsonia. Bula vinaka, qo i Laucala Island Resort. Sere me votai tiko vei iratou na yadra, security tiko qo e Laucala. Vinaka vakalevu na vosota. Ilaisa Sorocala, drau bula maleka, kemudrau drau bula maleka, sobo. A dau yawa sara, a dau yawa sara. Sa buta tu qo na uto ni Sawani, baci tiko na cakacaka qo. Buta tu qo, sega ni macala e saqa se tavu. Ia sa uto ga ni Sawani. Me rau sota kei na miti baba, qai rau coqa kei na rua na kava Sunbell. Da sa totoka ena itekivu ni macawa oqo. Vinaka vakalevu Ilaisa. Vinaka vakalevu. M Tuvou sa turu cola vina, totoka na veiqaravi, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sema mai. Lemeki Nainima, cola vina. Kai, cola vina na siti ni suka e Lautoka, ni kalougata tiko. Mark Wairua, Mark na Wairua, cola vina. Maseki La na Koica Levu ni Tabua, vinaka vakalevu Jina. Qo na Mocemoce Farm e Tilivalevu e Nadroga. Upu, vinaka vakalevu sara. Cola vina na Maseki La na Koica Levu ni Tabua, vinaka vakalevu Jina. Rupeni Cama, kemu mai Namuana, Kadavu, kerekere me qai nanumi tiko yani kina o Balei Sakau, e. Io, sa nanumi tu ga yani. Vakavinavinaka tiko Tuks Koiata. Cola gali, cola gali, cola gali. Cola gali Tubuya, vakanuinui vina. Gali Ati, vinaka vakalevu. Tamai Veto Leqevatu, bula re. Qo na nona itukutuku o koya qo. Bula re Sitiveni, qo ga mai Yaroi, Savusavu. O tamai Veto, tinai Veto, vata kei Veto Junior. Vinaka vakalevu. Sivi toka ga mai na itikotiko ni matanitu ni yasana vakalailai ki liu, sa tiko na koro vakanua Savusavu mai Yaroi, gole yani vakalailai i liu na Bauto, sa tiko sara na toba mai Savarekareka. Vinaka vakalevu Pasipa Nenelevu, ni bula vinaka kemuni. A veisau sara vakalevu na draki, e. Tatara toka na batabata, e qarauni toka na bula, e. Qarauni toka na bula. Kena isulu, da vakarautaka toka. Sa veisau tiko na draki. E Viti, sa draki tiko ni cagilaba qo, sa vula i cagilaba, da sa curuma tiko yani qo. Qarauni tiko, qarauni tiko na bula, eda veinanumi tiko ga yani ena masu. Kei na noda veinanumi ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata e San Francisco. bera beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 985 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. There's a new wave digging through the sand. Dawn of a new age seems so true. Grooving to the rhythm of life. The leaves of the palm tree wither and die. Thorns of the roses stay strong. Grooving in the cradle of life. There's a new wave digging through the sand. Dawn of a new age seems so true. Grooving to the rhythm of life. Black Rose. Vinaka vakalevu na sema toka mai na iliuliu ni yavusa. Vinaka vakalevu na vakayadra tiko mai, Jim Turaga. Ni sa yacana tu mada ga o Turaga, e? Turaga ni yavusa qo mai Santa Rosa. Isa, rogo vinaka tiko na dadabe toka ga qo i vale, e nuitaka ni labuebue tiko yani na domo ni vatavata ena noda Radio Bula Duavata. Vinaka vakalevu Jim na sema tiko mai na siga levu edaidai. Jone Bakani, Vavasiti, batabata tu qo na draki ena koro turaga kei Aotearoa, e Niusiladi. E makare sese toka mai na rogo ni sere mai yasana qori. Kalougata tiko na veiqaravi, kalougata na bula. Kemuni na wekada na tiko ena taudaku kei Viti. Eda sa mai sema tu eke ena noda veiwekani ena tabana ga ni cici niu. So na cakacaka lalai da mai qarava tu, e. Mili and Fifita, Yadra Vinariki, na cola, na cola. Era nanumi tiko qo na Rosi ni Teci. Era vakavakarau toka qo ena sota ena imatai ni siga ena Tokowaqa e Lautoka. Vakanuinui vinaka na yati, vinaka, kalougata na veiqaravi. Mili and Fifita, vinaka vakalevu. Sa tiko tale qo na iliuliu ni yavusa. Kerea me ratou qai nanumi kina na gone ni Viti ra draiva takosovi Amerika tiko ena qaravi itavi ena siga levu edaidai. Ia dina sara, dina sara Jim. Eroni Nasilasila. Cola vinariki na turaga, vinaka du vakalevu na veiqaravi. I Sau, e rogo vinaka na sere, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sema no mai. M Tuvou Saturu. Cola vinaka. Koya bau toka e San Francisco Bay, vinaka du na veiqaravi, me na sere tavu. Me qai votai o Ani Railala kei Leonard Railala, e Waqadra mai Nadi, Lola Makotoya, kei Evi Claflin Vatunanuku, Vatuinanuku. Cola vinaka, vakacola kotoya, vinaka vakalevu dua na sema no mai na siga levu nikua ena vatavata na Radio Bula Duavata. Noqu bula ko a tu vakatagane, o yau sega ni kauwaitaka tu na mate, ena sere kei Joe Malimali mai Nalidi mai Ra. solia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa qai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou sa lai katalau mada ina Orange Lounge. Hu, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo, kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. digitaka nomu ivalavala ca. Na gaunisala ga meda lesu ki vua na Kalou, na gaunisala duadua ga e rawarawa vei keda, na gaunisala ni veivutuni. Veivutuni mai loma. Ko tiko ga na veivutuni ke. Sa kaci ga vaqo, da sa cici tiko ga mai. Altar call, sa lako tiko ga mai. A lesu tale, ia tale na gunu yaqona. Kila na cava na veivutuni? The change of attitude and a mind, your soul and spirit. If that is not changed, my friend, no repentance will come. No regret is there. Praise the Lord. Amen. If you regret, that is repentance, means you regret of your sin. Change your attitude. Veisautaka na mona qori. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu Eroni Vatuwaliwali. Era sa qai veitaravi tiko mai qo na wekada era dau vakamuria tiko mai na noda vatavata ena Radio Bula Duavata. Oni Kaitani, bula vinaka Ratu Tau, qo ga e Wailoku. Io, sa tadola beka na gaunisala, e? Vinaka vakalevu mai Wailoku, mai Suva. Wiseman Wise, vakarorogo tiko yani e Pacific Harbour, ena veiqaravi ni kabani na Focus Fiji, nodra vakaleleci na saravanua. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, ra maroroi, ra maroroi. Eroni Vatuwaliwali, vinaka vakalevu, na sema tiko mai ena ceva kei Niusiladi, makare sese tu mai na Radio Bula Duavata ena ceva kei Niusiladi. Vinaka vakalevu. O Lati Soqo, totoka na sere mai na Bay Area, sarasara tiko yani ena koro turaga Sacramento. Vinaka vakalevu, qori na yalava nei Jim Turaga na nomudou iliuliu ni yavusa. Vakarorogo tiko na nona loma ni vale ena siga levu nikua. Veni na Saloma, bula vinaka, caka tiko qo na cakacaka vakoro, keitou ulu juice tiko qo. Dina, e. Sa ratou na kena marama ga ni na qele damu mai Tailevu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Samuela Naiserelagi. Cola vina, tara na cola. Vakanuinui vinaka tiko yani ena veiqaravi ena siga nikua mai San Francisco. Ia keimami sa loloma tale tu ga yani vei kemuni. Viliame Koto i Lakeba. Malo, e? Malo. Malo na vakarorogo. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena siga levu edaidai. E dua na marama qo e vaka au kila na yaca, au nanuma deu na cala beka. Ia vinaka vakalevu. Lagilagi Tuiviani. Bula vinaka tau. Bula vinaka. Bula vinaka. Karalaini Sivoi. Ni sa cola vinaka Riki. Kalougata vata na siga nikua. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Vinaka vakalevu Dutubuya, na loloma na mai Newtown ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu. Viliame Koto i Lakeba, cavuta tiko yani na yacamuni ena koro tabu e Davuilevu, sa dina, nanuma de mai Jerusalemi. Cola vina, cola vina. Emosi na Sautamata, cola vina, vina Duriki na veiqaravi, e loloma TV Seisei. Vinaka vakalevu, sa varakasi. E Neri Tawalo, totoka na voqa ni sere ena dela ni veinuku e Kuwait. Ena mataka lailai ni siga Tusiti nikua, e qai sivi toka oqo na 2 ena 40 na miniti, vo e 20 na miniti me 3 na kaloko ena mataka edaidai. Cola vina Maseki, cola vina, mami sa loloma tu yani. Mami sa loloma tu yani vei kemuni. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena dela ni veinuku mai Kuwait, ena toba o Peresia, ena siga levu edaidai. Da na qai rogo itukutuku ena 12 na kaloko ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 98 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti ratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Leqa kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna e rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate, kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. E ciriyawa tu ko Totoya, sa loloma yani ena loma ni toba. E bula vinaka mai Korowaiwai. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Eda rorogo tiko ya ki na nodratou sere na ilawalawa na Cagi Cowiri kei Aotea, ena Sota Tawa Lokuci. Taleitaki tiko vakalevu na sere ya ena gauna oqo vei ira na dau vakarorogo. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka, o, io. Ni bula vinaka Elesi Wong. Taura rawa tiko na nomuni tukutuku ena siga levu edaidai, ni bula vinaka, ni bula vinaka Adi. Totoka tu na draki ena loma ni tebara sa dina, e. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Da sema tiko yani ena veiqaravi ena siga levu edaidai. Vakavinavinaka, rogo vinaka tiko mai na nomuni tukutuku, makare vakavinaka ena loma ni tebara. Vinaka vakalevu mai na Qavoka. Laveti Baleisuva, makare sese tiko na RBD e Wagga Wagga, New South Wales, Australia. Vakanuinui vinaka tu yani. Vei Tui Raralevu ena tabacakacaka o Navosai. Sa dina. Vinaka vakalevu, nuitaka tale tu ga ni bula vinaka. Na masulaka tiko na turaga oqo me bula vinaka, me totolo, me rawa na veitosoyaki, rawa na veiqaravi. Eroni Ratavola, totoka tiko na veiqaravi, qo ena PWD Walu Bay e Suva. Isa Roko, bula maleka mataqali, kalougata tiko na bula, na dua tale na mataka vou vinaka ni kena colati na itavi, ena bula ni vuvale, ena siga edaidai. Sa loloma tu yani vakalevu. Loloma tu yani qo ena iborebore la qo. Siro donu na iborebore o Salote. Vinaka vakalevu. Mata qai kerea na sere ni Sakisaki ni Tobu Karakarau. Sega ni kila tiko na sere cava o ni vinakata. O na qai vaqara na nodratou sere. Ena dua na gauna qo, na gauna e kune kina sa lako yani. Ke sa cau yani, e sa baleti kemuni. Kame ni Voi. Keirau sasamaki toka ga qo e vale, ena Dakeke, e Dreketi, Macuata, sa veinanumi sa tiko ga yani vei kemuni. Kame ni Voi, mai na Kalou mai Macuata. E Peli Yavala, totoka na sere, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai na siga levu nikua. Keimami sa vakanuinui vinaka tu yani, vei kemuni ena Rarama Place, e Makoi. Sikeli Ratu Dradra. Cola vina, draki vina tiko ena gauna qo. Draki vinaka tu na siti ni suka mai Lautoka kei na idromudramu ni siga. E vuqa na itukutuku e lako tiko mai ni rugurugua tiko na draki, e duidui na vanua eda tiko mai kina, duidui tale beka ga na kena draki. Ia sa draki ga ni noda veisemati ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata. veikorokoro keitou curu kina ni drotaki e dua na gone yalewa, matai tiko mai ni vesu o turaga ni koro. Dua na koro keitou lakova yawa sara, keitou lai vodo bilibili, lai vodo ose. Keitou sa yaco yani na koro ya, turaga ni kila na gone yalewa oqo. Kaya o koya, io, sa rua oqo na macawa neitou soqovi koya tiko na vamamaca. Okei, vaqara mai dua nomu ose, matai sara ga ni vesu turaga. Na itavi nei turaga ni koro o koya na matanitu, me kila e vica na matavou e sobu mai va na waqa. Dou kua ni qoroya na make na irairai ni gone yalewa. Mo dou kila e yabaki vica. Kevaka e mai vakaduavatataka o liuliu ni yavusa, na italatala, o qasenivuli me ra gole na kena lai caka na kena lai bulubulutaki se laki tataunaki vei dua na marama ni Lau sa tiko rawa i ke, qai vasoburi mai dua na gone yalewa ni Lau, sa lai wili o koya, rau sema. Tou qai lai bulubulataki koya i kea, tiko na lawa e vauca na procure, dou vakaiotaka vata kece. Ia o koya e tiko na yabaki 14 kei na 16 i valeniveivesu. O vei tautaunaki kedatou kina na vanua. Ke kau mai ke dua na tamata vou, dou taroga mada e kau tu mai vei, matai mada ga sa butakoci tu mai. Dou kaya tu vei ira na luveda na veikoronivuli. Luve, vakabibi vei ira na cauravou na tubu tiko qo ni bukete dole. Na yalewa na iyau ni vanua. Every girl is a heartbeat of her dad. Ke o butakoca mai, nanuma tiko iko na sega ni dua na blessing ni nona vanua ena muri iko. Baleta o sa butakoci mai, dina o qai lai bulubulu. Ia sa tau oti mada ga mai na kemu vosa. O kedatou ga tou basuraki kedatou tiko vakataki kedatou. Toso dua na gone, me salamuri koya tiko na vosa ni veivakalougatataki. Ke sa vasobura tu mai ke dua na gone yalewa se rua se tolu, tarogi koya ratou kau mai vei. Na gone ni sucu dua na gone, e sucu na loma ni vuvale. Tiko nona mataqali, tiko nona koro, tiko nona yavusa, tiko nona yasana. E sega ni rawa ni da kaya, a kau tu ga mai tolo ni sala warai. 12 na kaloko. Na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku ni qito kei na veiyasai vuravura. Sa toso tiko na nodra veitarogi na gone yabaki 13, na Year 13, ena macawa oqo ka tekivu e nanoa. Vakaraitaka na Minisitiri ni Vuli kei na kena minisita, a Seri Radrodro, ni sa vakanuinui vinaka tu vei ira kece sara na luveda era dabeca na veitarogi oqo na Year 13 ena macawa oqo. Ni na toso vinaka na veitarogi, rawa vakavinaka tale ga na itavi, ra qaravi vakavinaka na gone me ra yaco donu yani i koronivuli, ka qaravi tale ga na veika e baleti ira. Sa tekivu e nanoa na veiqaravi me baleta na veitarogi oqo, sa na tomani nikua kei na macawa oqo. Kaya o Radrodro, na veitarogi oqo me sa na qai macala kina na kaukauwa ni nodra sasaga na luveda ena kena vosoti tu na ilakolako e koronivuli, na so beka na gauna e dredre, dredre na vakarautaki ni veika e baleti ira na kedra na medra. Ia na veitarogi oqo sa na qai macala kina na nodra gumatua ena dela ni veika dredre era sota kaya. Sa tiko na vakanuinui vinaka. E kaya na minisita ni sa vakanuinui vinaka vei ira yadudua sara ga na gone era dabe tiko oqo ena veitarogi ni Year 13 ena yabaki oqo. Ka vakanuinui vinaka tiko yani ni na vakavotui mai na kila ka, na yalomatua kei na nodra sasaga na gone ena cakacaka ni vuli. E vakaraitaka tale ga ni sa vakanuinui tiko vei ira na gone era dabe oqo ni ra na rawata na nodra veitarogi rawa sara vakavinaka, ka rawa ni ra laki vakuria yani ki na veitabana tale eso se na vuli torocake ena nodra sasaga ki na cavuikalawa vakavuli era sa tiko kina ena macawa oqo. Na itukutuku tale eso ena noda vanua mai Viti. E dua na daunibisinisi ka kilai levu tale ga ena nona maqosa ena cakacaka ni vakasaqa, o Lance Seeto, e a qai kune ena nona vale ni sa mate tu ena siga e nanoa. E a vaqarai tiko mai ena siga Vakaraubuka, era vakatataro tiko na nona itokani vakacakacaka. Ia e nanoa sa qai laki kune na yagona ena nona loma ni vale ena Clark Street e Suva. Era sa tekivu veivaqaqai tiko oqo na ovisa Sega ni se dua na ka e macala baleta na turaga oqo, taleitaki vakalevu na nona cakacaka, na nona maqosa ena vakasaqa, kilai levu tale ga ena vuravura ni veiqaravi tale eso ena otela ni saravanua e Viti vata kei vuravura. E sega ni se dua na itukutuku e basika mai na gauna oqo se me siqe na tabacakacaka ni ovisa na nona veivaqaqai, sa qai tekivu tiko. Ia e nuitaki ni ra sa na tosoya tiko ga na nodra veivaqaqai me macala mai na veika e baleta na turaga oqo Lance Seeto kei na nona mai kacivi koso ena mua ni macawa sa oti. Ki na qito, e vakanuinui tiko o Mick Byrne, na nona dauveivakatavulici ena timi ni Flying Fijians, ni na ilakolako era sa tiko kina oqo mai Sikoteladi ena macawa oqo, na noda cauravou dauqito ena rakavi lewe 15. Ni ra na basika mai kina eso na gone vivinaka sara vei ira ka ra se qai curu vou yani ena timi ni vanua oqo, the Fiji Water Flying Fijians, me ra vakaraitaki ira. Oqo me ra vakarautaki ira tale ga yani ki na sotasota ni bilo ni vuravura na William Webb Ellis Trophy ena 2027 ka na vakayacori mai Australia. Na vakavakarau sa tekivu yani ena macawa oqo. E nuitaka tiko ni ra na veivuke na noda cauravou era sa matataka tiko mai vakadede na noda vanua, ka nuitaki tu na nodra veivuke baleta ni vuqa vei ira oqo, era sa yacova tiko mai na gauna ni nodra vakacegu ena veitabayabaki era qarava tiko mai kina na itavi bibi oqo vakaqito ena vuku ni noda vanua. Vuqa vei ira e sa yatolu, era sa donumaka vakatolu na sotasota ni vuravura ka dau vakayacori ena veiyabaki yava. Sa kena ibalebale ni ra sa via yacova tale tiko ga mai na icavacava ni nodra gauna ni qito e vuqa vei ira na cauravou, ka sa nuitaki gona kina ena qito wavoki ka na vakayacori ena macawa mai qo me tekivu mai Sikoteladi mai Europe. E sa na veivuke vakalevu vei ira era qai curu vou tiko yani ki na noda timi ni vanua. Ena mua ni macawa oqo ena valataki vanua kina na noda timi e Viti vata kei Sikoteladi. Ena veimama ni 5 rau na sota mai Murrayfield mai Sikoteladi. Eratou na qai sota kei na timi ni Welesi ni vo e 20 na miniti me 2 na kaloko ena mataka ni siga Moniti na ika11 ni siga ni vula o Noveba, ena Millennium Stadium. Ni rau qai lai sota yani kei na timi ni Spain ena macawa ka tarava ena 2 na kaloko. Ena qai sogosogo ena ika17 ni siga ni vula o Noveba na sota kei na timi kaukauwa ni Ireland e naba dua tiko ena noda vuravura ena gauna oqo. E rau na laki sota yani ena valataki vanua ena ika24 ni siga ni vula o Noveba, ena rauta toka na veimama ni 3 ena mataka lailai na noda gauna e Viti. E 17 na iwasewase era na matataki ena macawa oqo ena sotasota ni Fiji Primary Schools Kati, ena sotasota ena yabaki oqo. Ena ra qito tiko kina o ira na Kati vata kei ira na Katiana. O ira na cauravou vata kei ira na gone yalewa ena primary school. E 17 na iwasewase era na matataka tiko mai ena noda vanua i Viti, me ra na mai vakaraitaki ira ena macawa oqo ena iwasewase ni vuli e ra ena primary. Oqo na kena imatai ni gauna me ra na sotasota kina na gone yalewa ena Katiana rugby tournament vaka oqo, ka nuitaki ni ra na vakaraitaki ira vakavinaka. E sa oti toka e dua na gauna, sa qai tekivu tale na sotasota oqo, ka se vakayacori sara ena 2019. Ia oqo sa vakabulabulataki tale mai ena yabaki 13 kei na yabaki 14 lako sobu. Na itabayabaki kei na itababula era tiko kina na noda cauravou kei na gone yalewa vuli oqo ena sotasota ni Kati kei na Katiana. na veiyasai vuravura. Sa qai kaukauwa sara na veisavosa kei na vunau ni veidigidigi ni sa vo tiko beka ga oqo e dua na macawa me laki macala yani ena ika5 ni Noveba na veidigidigi. Sa macala tiko mai na iwiliwili mai na veiyasana eso sa vakayacori oti tiko mai kina na veidigidigi. Eso na yasana so sa tekivu sara na vatavata iralago ena gauna oqo, se o cei ena qaqa, o cei ena dabeca na itutu ni peresitedi mai Mereke. Ni oti na ika5 ni siga ni vula o Noveba ni sa macala kece mai. Na gauna mada ga oqo e vakaraitaki mai ni rau Newm kei Madrai. Ia sa levu tiko ga mai na itukutuku ni sa na liu o Donald Trump ena veidigidigi oqo. Ia oya ena qai macala ena ika5 ni siga ni vula o Noveba vei koya e sa na rawata na idabedabe ni peresitedi mai Mereke. E levu sara na veivosaki kei na nodra didigo na kenadau me matata kina na veika e baleta na veidigidigi namaki oqo mai Mereke. Kina draki. Vakaraitaki tiko mai ni rogorogoa na draki e dua tale na ua ni draki suasua sa toso tiko mai oqo ena noda veiyatu yanuyanu mai Viti. E na kauta tiko mai na olooloa kei na uca, ka nanumi ni sa na tekivu mai na Muaira kei Viti Levu, ka qai toso mai me robota mai na noda vanua ena siga Vukelulu ni mataka. Ia e vakaraitaki tiko mai me yacova mada ga na bogi levu edaidai ena tau vagauna na uca ena noda vanua e Viti kei na kena veiyatu yanuyanu, se uaua tiko na wasawasa rawa ni voravora ena so na gauna. Ia, e na tau vagauna na uca vakabibi ni sa laki dreo malolo me coka na dabea mai Wakaya. Yakavi edaidai sa na qai tau vagauna na uca me yacova tiko yani na bogi, ena tau vagauna tiko vaka oya ena siga ni mataka. Kurukuru tale ga na vanua, se uaua tiko na wasawasa, bula toka ga na cagi tokalau ena noda veibaravi. Draki me yacova na siga Vukelulu ena macawa oqo, ena sega ni veisau vakalevu, ena tau vagauna tiko na uca rugurugua ena veivanua tale eso. Ia, ena dei koto na ituvaki ni draki oqo ena veivanua eso, me tekivu mai Navua, Suva, Nausori, yaco yani ki Korovou, Tailevu, na yasana o Ra me tekivu yani Rakiraki, o Naitasiri vata kei Namosi, na yasana o Lau, na yasana o Lomaiviti, vaka tale ga kina ena Vualiku, na Ceva kei Bua, na Tokalau kei Macuata, kei na yasana o Cakaudrove, ena vaka tale ga kina, oka kina na yasana o Lau kei Lomaiviti. Se uaua na wasawasa, tau vagauna na uca, bula toka na cagi tokalau ka na dei koto na ituvaki ni draki edaidai, seuseua na wasawasa me yacova na siga ni mataka. Sa i koya oqori na itukutuku ni draki ena noda vanua, na itukutuku ena veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito, kei na itukutuku ena noda vanua. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Taoki lagi ni sauvanua. Na isuka ni meke au sa duguca. cake me sa suka. Isuka ni meke au sa duguca. Me volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou sa lai katalau mada ina Orange Lounge. Hu, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icei ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki ki na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Na sakisaki ni tobu karakarawa kei Vuki Sadrata ena toba o Buasali. Josese Sadrata, cola vina, cola vina, kalougata na veiqaravi, na vakalevu, Seta kei Eta Sarasau. Eta Sarasau, Vanuabalavu e nice vei au. O, io. Sega ni dua drau veileti kaya, Eta, sa totoka dina na nomuni tukutuku, era na nanumi kemuni mai ena toba o Lomaloma ena siga levu edaidai. Ro Titilia Bolakoro. Bolakoro, drau maleka, bula vinaka. Totoka na draki ena koro oqo, Nabaitavo, ena iTasiri. Vakanuinui vinaka tiko yani ena qaravi itavi ena yakavi nikua. Loloma levu, na loloma levu. Wais Tutolu, cola vina Maseki. Koya na Fiji Ships Slipway. Wais Tutolu, cola vina Maseki, cola vina Maseki la. Kemueli and Lita, cola vina, me ratou qai bau nanumi tu mai na tiko yani qo ena koro Malevu mai Baravi, Nadroga. E sa vinaka vakalevu dina. Tori Katinai, ni bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka, draki vinaka, rugurugua tu qo na draki ena yatu Kuka. Ratou bau nanumi tale tiko ga kina o Penaia Cakau, Una Cakau kei Leveni Cakau, vinaka vakalevu ena nomuni sema tiko mai na siga levu edaidai. Torika, vinaka vakalevu. Josi Bogi Wainimala, bula re turaga tau. E vakanuinui vinaka tu yani na qaravi itavi ena siga nikua, sa vakacagau tiko qo ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata e San Francisco. toso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa. Sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina. Me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney. Qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Bailey Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei Nita Una. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou sa lai katalau mada ina Orange Lounge. Maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo, kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E a sega ni qai mai tekivu ga vei rau na turaga bale e rua oqo na veiwekani kei na veileleci ni dra vakaturaga. Ia me vakataki James Doughty, e rau sa mani mai qele ruarua tale ga kina. Namaka mai na toso ni gauna kei Sitiveni Raturala. Veimama na 6 e Merika ena veisiga Tusiti, veimama ni 1 ena veisiga Vukelulu vei kemudou e Viti ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. the lost. Keda na ivakatawa, oqo sa yaco tale mai vei keda. Lesu tale mai na vosa ni Kalou qai tukuna vaqo o Jisu. Kemudou na ivakatawa ga. Laiva mada na 99, lai vaqara mai na dua se yali tiko. E levu tu na dua e tiko oqo. Au baleti keda via kaulotu tiko i Peritania kei na vanua tani tale eso. E vinaka oqori. O koya mada ga meda lako ga ina neitou neiba oqori, na wekada e sega ni rawa tiko. A maleka na dredre. E sega ni rawa ni lako tiko. Sega ni rawa tiko ga. E a na lost image in our church today. We are not going out, my friends. Then we crying, sa lailai mai neitou cava qo, wiliwili. Our census has gone down, na Methodist Church. A mai vica, 200,000. Na gauna au kila tiko ya 200,000. A qai lutu tiko mai, lutu tiko mai. Sa qai vica qo? 192,000. Tamani. A lako i vei? Kaya vaka ga dua na sere ni vola levu vaqo, e? Na ivakatawa era moce nu, moce no. E? Sega ni moce nu, a moce no. Qai vakacava? Na sipi era sese tu. Au vunau Wesley dua na, rua na vula sa oti. Au qai vunau tiko, au qai, na cava na sere levu qo, na ivakatawa era moce no, na sipi era sese no, qai tu cake e dua e sega talatala. O ira sipi era moce no, na ivakatawa e sese tu. Sa ka dina beka ya, e? A sese ga na ivakatawa, sa moce o ira na sipi. Da veisautaka mai na leqa ni sere qo. Emeni. Yakafa Family Gospel. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, muria tiko yani na itavi nei na italatala Lal Mohammed, ka ratou a doladola na matasere na Centenary, ena ikawalu ni sere ena ivola ni sere levu ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, vei Jiova na Turaga. Bula vinaka kemuni, ni bula vinaka sara na wekada ni sema tiko mai. Laveti Baleisuva, qo na nona itukutuku au dredre vakatoka niu raica. E vakabiri masela tu qo Ratu Matanisiga e Wagga Wagga, New South Wales. Makaresese na RBD, na Radio Bula Duavata. Loloma masu yani ki na Wainiqelei Bible School mai Vanuabalavu. Laveti Baleisuva, vinaka vakalevu na veinanumi. Josie Bogi Wainimala, bula re, bula re, bula re, uraga au. Vakanuinui vinaka tiko yani na qaravi itavi nikua. Pelasio Seru, bula vina, vakabula tiko mai. Vinaka vakalevu mai na Selesele mai Taveuni, veibasai toka ga kei na iroro ni waqavuka mai Matei. Ni bula vinaka. Isa Roko, e rogo vinaka tiko yani na makaresese ni Radio Bula Duavata. Vinaka vakalevu. Totoka tiko na veisemati ena siga levu edaidai ena noda vatavata. Qo e Naiborebore. Kerea na sere tarava, me ratou qai nanumi tiko kina o Lati Soqo mai San Francisco, e veinanumi tiko ga yani e Naiborebore e Verata, Tailevu. Sa loloma tu yani. Mosese Tagivetaua, e sa. E yaca qo e a tiko mada mai Serene ena dua na gauna. Ia sa yali. Sa vakavinavinaka ni sa qaravi na itavi. Era sa kacivi ka ra vakacegu yani. Mosese Tagivetaua, ena Government Shipping Services e Walu Bay e Suva, vakanuinui vina, vakanuinui vina tu yani. Vinaka vakalevu. E tukutuku tale nei Laveti, mai Wagga Wagga, ni sa vakabiri masela tu o ra matanisiga, katakata sara tiko. Na draki e lako vata tiko kei na levu ni lago. Tekivu ra se mai na canola, rairai vinaka na kedra roka. Ena veibucabuca ra tekivu vakadrauna tale mai na veivunikau, baleta ni sa takali yani na draki batabata. Sa basika mai na vula itubutubu, mai Wagga Wagga na spring. Sa tekivu ra basika tale mai na veika bula kei na veidrau ni kau. Vinaka vakalevu, ka me ni voi, kalougata tiko na veiqaravi. Na gauna sa vo e 20 na miniti me 1 na kaloko, mai Viti vo e 20 me 6 na kaloko, ena noda gauna eke e Santa Rosa, ena noda vatavata, ena Radio Bula Duavata. Sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Rogoca tu noqu tagi me na yaco li ki vei. Vo toqo e 8 na miniti me 1 na kaloko, ena iwase ni gauna oqo ni noda vatavata. Vakacagau tiko na vakasigalevu vei ira eso era veisemati tiko mai. Io, vinaka vakalevu. Nuitaki ni marautaki tiko na bula. Gauna ni vakacagicagi oqo ni da goleva tiko na vakacegu, na vakasigalevu. Na itavi eda qarava tiko, so beka e tiko na iteitei, kalougata. Kalougata, vinaka vakalevu. E galala tu na veibaravi, na veisokoyaki ena gauna oqo. Sega ni dua na ivakaro ni cagi, dina ga ni bula toka na tokalau cevaceva ena noda vanua. Da vakavinavinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Mosese na Tui Waqa Vakatoga. Bula vinaka turaga Yanu. Vinaka vakalevu, rogo vinaka tiko yani na veiqaravi e keri. Koya ka gole tiko mai na yatu e Sawa Balabalavu. Mai Lovoni, Ono-i-Lau, Mosese na Tui Waqa Vakatoga, vinaka vakalevu. Seli Qalilawa, Qalilawa, a bula maleka naita. Veiqaravi toka oqo ena vale ni bula levu e Suva na CWM Hospital. Era veiqaravi tiko kina. Vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka na vosota. Vinaka tale ga, qai vakadewataki tale ga na vakanuinui vinaka vei ira era vauci tu ena ivau ni tauvimate. Me ra galala, rawa na bula, ra sa lesu tale yani ki na nodra itikotiko, lai tomani tale na itavi. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Kena draki e soli tiko mai lagi. Eda raica mada ena yakavi se na vakaivei na kena ituvaki. Daumaka tale toka ga na draki ena loma ni tebara mai vei LSU Wong. Vata kei ira na nona ilawalawa, era toka ga qo ena tai ni wai, ena Nausori, ena uciwai na Rewa. Vakavinavinaka vakalevu yani vei kemuni ena sigalevu edaidai, da waraka na itukutuku ena noda vanua, ena liu tale ga mai na itukutuku mai na tabacakacaka ni ovisa ena dua na irogo ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. Oi au na seniorita, yacaqu na Meresia. Yanu, yanu, rani, yanu, yanu mai yaga, e viri ya. Oi au na seniorita, yacaqu na Meresia. Yanu, yanu, rambi, yanu, yanu mai yaga, rambi, viri ya. Oi au na seniorita, yacaqu na Meresia. Mai yana, mai yana na vikarali, mai yana na Viti. Salani tubu mere, ufane nei no vai reno, ufane nei no vai reno. Yanu, yanu, rambi, yanu, yanu mai yaga, rambi, viri ya. Oi au na seniorita, yacaqu na Meresia. Dua na kisi keitou a lai qarava. E tolu na cauravou ratou kabata dua na bai ni vuaka, ratou vakamatea na vuaka. Kaci toka yani o taukei ni vuaka. Kemudou kila qori noqu vuaka? Tiko lo, iko sega ni kai vanua oqo. Kemudou kila ni cala na ka dou cakava? Tiko lo, sega ni lewa. Sa kacivi na kisi. Soli mai vei au na kisi, au sega ni kila, au a sega ni tu vei au na list nodratou kisi. Ka ga au kaya vei iratou, boys, mai. Dou kila ni cala? Sega, keitou sega ni cala. Ke lako i loma ya, duri na matai marama ni lewa, vosa vavinaka, koya ni o rai sobu, koya ni o mila ulu, baleta o koya na rawa ni tauca valilia mai na itotogi. Tukuna na ka dina. Au a sega ni namaka na ka ratou a lai kaya e loma. Sa duri o matai. Vakamacalataka na cava dou vakamatea kina vuaka. O yau na luve ni tui. Noqu tutu na tui ni vanua oqo. Au lewa na vuaka, au lewai koya. O koya e sega ni kai vanua oqo, o koya e vawati ga mai ke. Lako na kena karua. Vakamacalataka na cava vakamatea kina vuaka. Ka ko noqu ratu e gone vei nona ratu ko e vosa oti ya. E au na kai vanua oqo, au lewa. A qai yani o kena katolu. Sa siki na lewe ni vua, vosa vavinaka, ko ni cuva sobu. Ka ko yau noqu nana na ganedrau nodrau ratu. O yau vasu turaga i koro oqo. Kena ibalebale ya na ka kece au tara, e warai ni dua e rawa ni vosa kina. Na lawa e cici ga nona cici. Law is law. Ni o tara vakatawa dodonu e dua na iyaya e sega ni nomu, ra charge tu kina oqo na luveda. Offence of theft takes and carries away without the owner's consent, 9 to 15 years imprisonment. Veitataunaki kina vei kedatou, ia na siga oya na itotogi a qai tau vei tui, vei liuliu ni yavusa. Baleta ni a warai ni vakavulici iratou, ke o turaga mo vakaturaga. Turaga e warai ni tukutukuni koya, e warai ni dokadoka. Turaga e maroroya na tamata vulagi, e maroroya na iyau ni vanua. Na ivakavuvuli ya, ya na nona dodonu o gone me vakavulici vakadodonu. E drau tiko na dodonu nei gone. E sega ni dua na nona dodonu e tu i kea, o koya me lewai koya vakataki koya. O koya ni curu ina matamata ni koronivuli, align his hundreds of rights to the 100 school rules. Ni curu i loma ni koro, align taka na nona dodonu ki na lawa ni koro. Ni curu ki valenilotu, align taka nona dodonu ki na lawa ni lotu. Sa 1 na kaloko. Na itukutuku ena noda vanua, e vakaraitaka na minisita ni vuli, Aseri Radrodro, na nona vakanuinui vinaka vei ira na gone era sa tekivu dabeca ena noa na veitarogi ni 13th year ena veikoronivuli torocake ena noda vanua. E kaya na minisita ni sa vakanuinui tu ena nodra sasaga na gone ni rawa vakavinaka na veitarogi, vata kei na gacagaca kece ni veiqaravi ena sala vata kaya ena veikoronivuli era dabe kina. E vakaraitaka tale ga ni na veitarogi oqo ena qai macala kina na nodra gumatua ena loma ni yabaki kei na nodra sasaga mera vulica na nodra lesoni, ra makututaka na lako i vuli, ra veiqaravi mai vakavinaka na itubutubu, qaravi vakavinaka na kedra, na medra, na nodra isulu. Sa na qai macala ena veitarogi oqo na ivakatagedegede e toro cake e dodonu mera rawata na gonevuli. E vakaraitaka tiko na minisita na nona vakanuinui vinaka vei ira yadudua sara ga na gonevuli ena veitarogi era sa dabeca ena noa, ka vakuri tale ga ena siga nikua ena veikoronivuli toro cake mai Viti, ka nuitaki ni ra na vakaraitaki ira vakavinaka ena nodra kila ka kei na nodra yalomatua ena macala ni veitarogi e dabeci tiko ena macawa oqo. E dua na daunibisinisi ka daunivakasaqa a kilai levu ena noda vanua, o Lance Seeto, e a qai kunei ga na yagona ena nona vale ena mua ni macawa oqo ni sa mate tu. Era vakatataro tiko na nona itokani vakacakacaka ena siga Vakaraubuka, sa qai tiko mai na nodra tarai koya, e qai sega ni rawa. Sega tiko ni rawa ni ra tarai koya me yacova na siga ena mataka ena noa, sa qai laki laurai ga ki na nona vale ni sa davo matemate toka kina. E sa tiko ena ligadra na ovisa, e kaya na iliuliu ni tabacakacaka ni ovisa ena iwasewase e loma, Superintendent Isoa, ni sa vakadeitaki na nona mate na turaga oqo ena nona vale ena Clark Street e Suva. Ia e sega ni se matata vakavinaka na kena itukutuku taucoko, se na vu ni nona leqa. E sega tale ga ni kilai na veika e baleti koya, na vanua e tiko mai kina kei ira a rairai sota kei koya ena mua ni macawa ni bera ni qai takali na nona bula. E nuitaka tiko na dauniveivakatavulici ni Fiji Water Flying Fijians, noda timi ni vanua sa tiko oqo mai Sikoteladi, ni na dua na gauna vinaka ni vakavakarau vei ira na noda dauqito vovou era sa qai vakacurumi yani ki na timi ni Viti na ilakolako ni qito oqo mai Europe ka sa na tekivu ena valataki vanua kei Sikoteladi mai Murrayfield ena macawa oqo. E vakaraitaka tiko na dauveivakatavulici ni noda timi ni vuqa vei ira na noda cauravou era sa vakaraitaki ira tiko mai, era sa qitotaka tiko na noda vanua ena loma ni vica na yabaki. So sa vakarua, so sa vakatolu sara na bilo ni vuravura era laki valataka. Ia sa via yacova tale tiko ga mai na nodra gauna ni vakacegu, sa cava na gauna ni qito. Qo na gauna me ra sa tekivu vakaraitaki ira mai kina na noda cauravou, ka ra sa qai curu vou tiko yani ena noda timi, e vica era sa lako tiko ena ilakolako oqo. E kaya tale ga ni na sotasota ena ilakolako ni qito oqo ena tekivu ena valataki vanua kei Sikoteladi veimama ni 5 ena mataka lailai ni Siga Tabu ena macawa oqo mai Murrayfield mai Sikoteladi. Na qai sota kei Welesi ena oti toka na veimama ni 1 ena mataka caca ni siga Moniti na ika11 ni Noveba, ena Millennium Stadium. Ni oti oya, e rau sa na qai sota kei na timi ni Spain ena 2 na kaloko ena mataka lailai ni ika17 ni Noveba, kei na valataki vanua kei Ireland, ena qai tinia na ilakolako ni qito wavoki qo ena ika24 ni Noveba, ena rauta toka ni sivi na 3 ena 10 na miniti ena yakavi. Era lewe 17 na iwasewase ni gonevuli era sa na tekivu sotasota tiko ena macawa oqo ena Fiji Primary School Kachi and Kachiana Rugby. Ko vei ira na cauravou kei ira na goneyalewa era tiko ena primary. Se vakayacori sara na sotasota vata vakaoqo ena 2019, sa qai mai tekivu tale qo. E kaya na iliuliu ni nodra isoqosoqo ni qito na primary schools, na Fiji Primary School Rugby Association, o Sakiusa Turagabeci, ni nuitaki tiko ni ra na vakaraitaki ira vakavinaka na noda cauravou kei na goneyalewa ena sotasota ni yabaki 13 kei na yabaki 14 lako sobu. Koya na iwasewase e rua era na sotasota tiko ena macawa oqo, ka nuitaki ni ra na marautaka na nodra qito. Na iotioti ni sotasota oqo ena 2019, o ira na yabaki 13 e champion kina o Nasinu, kei ira na yabaki 14 e taura kina o Suva na kena icovi. E sa na valataki tale oqo me na qai macala se sa na toki ki vei na icovi ni sotasota e rua oqo ni Kachiana vata kei na Kachi. Ki na veiyasai vuravura, sa vakacagau tiko na veidigidigi, sa vo ga oqo e vitu na siga, via dua na macawa vinaka me na qai macala mai ena ikalima ni siga ni vula o Noveba na itutu vakaperesitedi kei koya sa na taura vei rau na lewe rua ka rau vala tiko ena gauna oqo ena nodrau isoqosoqo, na Democrats, na ivukevuke ni peresitedi mai Merika edaidai, o Kamala Harris, vata kei iratou na Republican, e vala toka kina na peresitedi vakacegu o Donald J. Trump, mai na Republican. E sa goleva tiko oqo na iotioti ni macawa me na vakayacori kina na veidigidigi mai Merika. Sa yacoyaco tiko mai na kena macala ena veitabana eso kei na iwasewase, na veiyasana eso sa vakayacori oti kina. Sa levu sara na vatavata iralago ena vanua era nanuma ni na gole kina na digidigi. Ki na tokalau e loma, e yaco tiko oqo na veivosaki ni veisaututaki, me rawa ni ra sereki mai na Jiu era vesu tiko mai vei ira na dauvakaduiduile vata kei ira na matabatikadi na Hamas. Me se tekivu sara mai na Okotova ni yabaki sa oti, na ikavitu ni siga ra sa vesu kina, ka ra se tiko ga oqo. E dina ga, sa yanaraki vakaca sara na batikadi oqo na Hamas vata kei ira na Hezbollah, ena kabakoro ni mataivalu ni Isireli. Ia sa vinakati me sa qaravi mada e dua na veivosaki ni veivakameautaki, e kena irairai ni na waraki tiko me macala na digidigi mai Merika ena ika5 ni Noveba, sa na qai matata kina na veitalanoa ni veisaututaki. Ki na draki, e draki vinaka toka na noda vanua, draki mamaca dina ga ni na qai taunautaka ena yakavi, baleta ni koto oqo e dua na aua ni draki suasua ena noda vanua mai Viti. Ia e mamaca toka na draki, ka ra vakanuinui tiko na kena dau ni na qaravi vakavinaka na veitosoyaki e vanua mamaca vaka kina e wasawasa, ena veivanua e Naceva kei Viti Levu, mai Navua, Suva kei Nausori, na yasana o Namosi, na yasana o Ra me tekivu mai Rakiraki, ka tekivu yani na loma ni tabara mai Nausori ki na Vualiku kei Tailevu, o Naitasiri, ka na vaka kina Naceva kei Bua, na Tokalau kei Macuata, kei na yasana o Cakaudrove na kena veiyatu yanuyanu. Mai Cikobia, i Naqelelevu, i Laucala, i Yacata vata kei Taveuni, na yasana o Lau vata kei na yasana o Cakaudrove. Ena rawa ni taubi na uca ena so na vanua, kurukuru na vanua. Ia e draki vinaka toka me yacova na yakavi, sa na qai rugurugua mai me tau na uca. Ena dei toka na ituvaki ni draki edaidai, me yacova na siga ni mataka ena veivanua sa cavuti tiko yani oya, se uaua na wasawasa, veivukiyaki na matanicagi mai na tokalau ki na tokalau vualiku. Ka na dei koto na kena ituvaki edaidai me yacova na siga ni mataka. Oqori na itukutuku ni draki, na itukutuku ena veiyasai vuravura, na itukutuku ena noda vanua kei na itukutuku ni qito. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. This is how we handle the patient. Era kere vude, era vude mai. Na ivakatagi sa memela cake mai. Na tolona sobu sa veiruai. Sui ni gelegele sua malu mai. Chebe, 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 chebe. Seka na ibe, ena levu ni seu. Toa mai vei e mai seuseu. Tolodra era sa tuki geugeu. sa misi. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 98 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki kei na keda iwiliwili na Gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. sobu ena veisiga kece na tubera na iolo. O vei koya na tagane warai na nona turu me vaka na kai. Ia voli ciri ena boto. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. E dua na soqo eratou na vakayacora na isoqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship, USA, oya na Expo 2024. Ka na vulagi dokai kina na qase levu, Atunaisa Vulaono, vata kei Pastor Richeli Vulaono. Ena ika23 ni Noveba, me yacova na imatai ni siga ni vula o Tiseba, e dua na macawa oya. Ka na vakayacori ena 920 Bennett Valley, Santa Rosa, California, 95404, e Merika. Ratou na vakayacora tale ga na veivosaki, na bose vei ira na iliuliu, na Leaders Congress, na ika26 ni Noveba. Na Global Women's, mai na 28 ki na ika30 ni Noveba 2024. Na kena itukutuku matailalai dou qai veitaratara kei Jovesa Naqarase, na 70777 53 2389. Au lesuva tale mada na naba ni talevoni ya. 70777 52389. Se vei Ana Tuivaga, 170 789 00 937. Ia na veisureti raraba me baleta na Christian Fellowship USA vei iratou na New Methodist, ka na tekivu tiko ena vula ka tu mai, ena macawa dua, na ika28 ni Noveba ki na imatai ni Tiseba. Qori na irogo mai na valenisoqo. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ni vosoti au tu oqu rarama, meu sereka toa mada yaca. Sa ivaya oqu, sa ilai tu e noda Viti rarama. Mo ni vosoti eitou ina weaka ni eitou na sega ni serea e isa. E ivuga vei na ulumatua e toka na italanoa ni taba ni Bua ka kau mai Verata me kau sara yani ki na yasana o Bua ka vakatokai kina na vanua. Vinaka vakalevu na nodratou sere qo na Caucau ni Delai Setura, na matasere mai Votua mai Bua, ka lewena voli o Ovini Baleinamau. Sobo sa takali na wekada qo. Ia da vakavinavinaka ena nodra cakacaka. Era mai vakarogoya tiko kina eso na italanoa me da kila ka vakadewataka tiko mai ena veitabagauna e muri qo. Laveti Baleisuva, veinanumi tiko ena iwasewase o Makoi, tabacakacaka o Lagilagi, kei na tabacakacaka o Navosai. Tiko mai Navosai, nanumi tale tiko ga kina na italatala Buisena Ravoka. Vinaka vakalevu, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni ena macawa oqo. Waisea Bushanti, na veinanumi e lako tiko oqo ena iwasewase o Makoi, e lako tiko mai vei Laveti Baleisuva mai Wagga Wagga. Waisea Bushanti, bula re, sema tiko yani qo, Savusavu, na Parataisi Vuni kei Viti. Vinaka vakalevu. O Malelili Ratuvuki, cola vinariki, sa vinaka na cola. Sema noyati na iwasewase o Yasawa i Yata. Vinaka vakalevu na veiqaravi, o Tuirara levu, se, vinaka vakalevu Malelili, vinaka vakalevu Tuirara, vinaka vakalevu. Naisa Ratu, Naisa Ratu ni Vahilele. Isa, Caucau ni Delai Setura. Mo cola vinariki na maseki. Kalou ra na Kalou vinaka na veiqaravi. Kalougata ena yavi nikua. Loloma levu mai Castro Valley. Vinaka vakalevu Ratu Naisa. Vinaka vakalevu dina na vakarorogo ka toboka qo. Qai na iga levu nikua ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata. Da vakavinavinaka tale tu ga vei Mesulame Bose Naivalu, ena qai dua nomuni votavota ni oti yani qo ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata e San Francisco. Isa balaga mai na noqu sere tale. Meu bau rogoca li na domomuni. Vakanananu tu, nanuma rawa li. Kamikamica tu, kauti au lesu. Kauti au lesu vei kemuni, meu bau rogoca na domomuni. Na noqu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. Tatadra voli mai, au na talei koya. Meu bau yabeta lai kena sala tu. Niu tu tadua ga, nanumi kemuni. Kau galili tu ga, kauti au lesu. Kauti au lesu vei kemuni, meu bau rogoca na domomuni. Na noqu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. Kauti au lesu vei kemuni, meu bau rogoca na domomuni. Na noqu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka-caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E a sega ni qai mai tekivu ga vei rau na turaga bale e rua oqo na veiwekani kei na veileleci ni dra vakaturaga. Ia me vakataki James Doughty, e rau sa mani mai qele ruarua tale ga kina. Namaka mai na toso ni gauna kei Sitiveni Raturala. Veimama na 6 e Merika ena veisiga Tusiti, veimama ni 1 ena veisiga Vukelulu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Kila, e dua na ka au raica tiko qo na vakawelewele. Qo. Sa vakaweleweletaki keda o Setani, na cava qo? Na cava qo? Ai, dou sa galu tiko. Na cava qo? Talevoni mai vei? Talevoni, dina ga ni talevoni, qo dua na device ga ni Setani sa soli vei keda. Sa sega na ka qo, sa sega na bula. Yali ga na talevoni, wo, sa yali na bula. Ia kevaka yali o Jisu, sega ni dua na ka. Me kua kau ni yali na neitou talevoni. Me na cava? E levu na ka e tiko e loma ni talevoni. Lako tiko na phone, lako tiko na Facebook, lako tiko levu na ka. Qai vaqo tiko ga na ligamu, cawiri tiko ga vaqo, cawiri tiko, cawiri. Levu ni cawiri na ligamu vaqo, nanuma o iko tale ga na cawiriwiri tiko. Dua mada na noda italanoa, e. Ivakalagau ga ni noda sota. E dua na turaga e a raica e 20 na dola. Qo mai North Carolina. Raica o koya e 20 na dola, sa kena turaga toka. Kauta sara lai volia e dua nona tikiti ni lottery. Volia sara nona tikiti, mai toka yani, sega sara beka ni nuitaka ni na sota kaya kina e dua na kalougata. Vaka eda dau cakava tu ena so na gauna. So na gauna da vakalewena tu e so na coupon ena newspaper. De mani qai cagi donu, e. Sa raica na turaga qo na 20 na dola, kauta sara lai volia kina dua na tikiti ni lottery. Turaga qo sa yabaki 66, e cakacaka vakamatai, sa nanuma tiko me sa cegu ena nona cakacaka, sa balavu sara na nona veitabayabaki ni cakacaka. Na tikiti qo, e a qai rawata kina o koya e dua na milioni. 20 na dola na tikiti e vakayagataka, e kunea tale ga na 20 na dola, se ni tara ena nona taga. Sa qai Kauta lai volia kina na nona tikiti ni lottery, na tikiti ya e qai wini, e qaqa e rawata kina o koya e 1 na milioni. Vaka wale tu ga ya. Ia se qai vakasamataka toka me vakacegu ni sa balavu nona gauna ni cakacaka. Sa dua na vakacegu vinaka se vakaivei. Au vakabula tale tiko mada ga yani vei Mesulame Bose Naivalu, bula mataqali. Bau nanumi tu na noqu koro mai na Toaika, mai Naitasiri. Qo tale beka ga na koro nei Naitalatala Josefa Tikonatabua. Qai vakadeitaka mada mai mataqali. Me rawa ni ra vakamarautaki toka na koro mai na Toaika, vinaka vakalevu. Na tegu ni Waisere e sega ni tiko ena gauna oqo. Au nanuma ni tiko ena dua na gauna na qai vaqarai na nodratou sere, sa kune kina, na qai mai toka. Ia, ena gauna mada ga oqo, dua mada ga na sere mo ni sa bau nanumi tu kina na noda lewe ni koro mai na Toaika ena yasana o Naitasiri ena siga edaidai. Qo ga e Sepatoni, na vakanuinui nei Mesulame Bose Naivalu. Vinaka vakalevu, Laila Cakaunivalu, sa qai basika tu na marama qo. Loloma levu tu yani, keitou kerea na sere mai na yatu Tokelau. Vinaka vakalevu, sa lako yani nomudou sere kei na vakanuinui vinaka. Kalougata na turaga qo, e rau sota mamaca kei na 1 na milioni na dola. A liga batabata toka kina o koya ena siga edaidai. Dua na sere mai Vakalaqau ni noda vatavata ena Radio Bula Duavata. Sere ni Tavua mo ni rogoca mada ra yavusa nodra iyau dei se silini na noda matua vu ni nodra mate sautu kei na bula masi kei na kovi na yaqona ai karua. Gauna sa oti vei ira na noda qase, sega na silini se iyau ni vanua tani, sivi na taba ni bua qai lumu ena laga kali, tali vakakaroni ni lumu ena waiwai asi. Isa mai toga yanuyanu veiwekani ra soko mai ki Viti ena veitabayabaki ra yaco mai ki Bua me ra mai taya na yasi ra usa Tavua mai me ra mai veisautaki. Tabua se kamunaga e nodra na turaga, idola ni nodra vosa se nodra ivakasala, cibi na ivalu se vemoku na tamata, qai yavutu na koro ka me yaco me waicala. Ga ni sa dau kau mai o gone vaka na tabana ni lawa, matai ga ni taro e dau tarogi. Cava na taro? Kei vei? Kea o koya na makete koya tu ga mai. Sa dau tukuni yani ni gone ni Rewa, qai raici ratou na yasana o Lau me ratou gata mai kea. Io, na kai Burebasaga era vakacuva ulu kece ena madua. Ratou na kena kina o Rewa, ena maroroi Rewa ga, kaya toka mai Suvu na bogi, se qai oti nodatou bose ni yasana. Suvu kilai levu tu qo na ka vulavula. Io, o cei maroroya tiko na ka vulavula? A kai Suvavou ga. A kai Rewa ga. Baleta kedatou tiko nikua, kedatou sa rui maroroya na ca. Na iulutaga ni tukutuku ena noda vanua. Sa vakacagau tiko oqo na veitarogi ni Year 13 vei ira na noda gone. Ka vakaraitaka tiko na nona vakanuinui vinaka na minisita ni vuli, Aseri Radrodro, ni na toso vinaka na veitarogi, ena rawata vakavinaka na ivakatagedegede e gadrevi. Sa tekivu ena noa, ka na vakuri tiko yani ena siga nikua. Kaya o Radrodro ni veitarogi sa dabeci tiko oqo ena tukuna mai na ivakatagedegede ni gumatua era rawata na noda gone ena yabaki oqo. Na nodra qarava vakavinaka na nodra vuli lesoni, kei na qaravi vakavinaka ni veika e baleti ira, na nodra isulu, na kedra, na medra, me ra lako tiko mai kina i vuli ena veisiga. E nanumi tiko ni vakanuinui vinaka mai vua na minisita, e salavata kaya tiko na qaqa ni masu eso ka cavuti tiko mai na veimatavuvale, na veivale ni lotu, ka ra nanumi tiko mai kina na luveda. Ia, na kena isoqoni oya, na veitarogi oqo ena qai tukuna mai na yaga kei na gumatua ni nodra sasaga na luveda me ra rawata na ivakatagedegede vinaka ni veitarogi. E qai kune e dua na daunibisinisi, e daunivakasaqa kilai levu ena noda vanua, o Lance Seeto, ni sa mate toka ena nona loma ni vale ena mataka ena noa. Tekivu ena siga Vakaraubuka era sa sasaga tiko mai na wekana eso na nona itokani vakacakacaka me ra tarai koya. Era sa sega ni veitaratara rawa, qai lai kune ga na yagona ena mataka ena noa, ena nona vale ena Clark Street e Suva, ni sa mate koto. Ki na qito, a koto na vakanuinui ena qito wavoki mai Europe, ka sa na tekivu ena macawa oqo mai Sikoteladi, mai Murrayfield, ni ra sa na vakaraitaki ira vakavinaka kina na cauravou era qai curu vou oqo ena timi ni Viti. Era sa tiko kina eso na noda cauravou, sa ya rua, sa ya tolu nodra valataka na noda timi ena William Webb Ellis Trophy, na bilo ni vuravura. Ia o ira oqo sa viavia oti tale tiko ga yani na nodra gauna ni qito. O ira ka ra qai curu vou yani, sa dodonu me ra vakaraitaki ira vakavinaka ena macawa oqo. Na vakayacori na imatai ni sotasota ena siga Vakarauwai oqo mai Murrayfield, mai Sikoteladi. E 17 na iwasewase ni nodra sotasota na timi ena Fiji Primary School Kachi and Kachiana Rugby. Na Kachiana vei ira na gone yalewa. Era na tekivu sotasota tiko ena macawa oqo me na qai macala kina na timi e taura na ulu ni covi. Otioti nodra sotasota ena 2009, eratou taura kina na yabaki 13 lako sobu mai Nasinu, ka champion ena yabaki 14 lako sobu na timi ni Suva. Ki na veiyasai vuravura sa toso tiko ga na vatavata iralago kei na nodra veitosoyaki na lewe ni vanua ena veidigidigi mai Mereke. Sa macala tiko mai na veidigidigi ena so na yasana, era se vo tiko e dua tale na kena iwase. Era na qai vakacavari kece yani na ika5 ni Noveba me qai macala kina o cei vei rau na lewe rua rau valataka tiko na tikite ni peresitedi sa na rawata na qaqa. Kamala Harris, na ivukevuke ni peresitedi, e matataka tiko mai na Democrats vata kei Donald J. Trump vei iratou na Republicans. Na veiyasai vuravura kei na noda vanua, e vakaraitaki tiko mai kina ni yaco tiko na veivosaki ni veisaututaki me baleta na tokalau e loma, ena bibi toka vei ira na noda cauravou era tiko ena veiqaravi mai na tokalau e loma ena gauna oqo na macala ni veivosaki. Me ra sereki mai o ira ka ra vesuki tu vakabibi vei ira na Jiu. Ka mudu na ivalu e vakayacori tiko oqo, na ivalu mai Lepanoni, na ivalu kei ira na Gaza, na ivalu tale ga mai Irani kei Siria, ka ra vakayacori vata kece tiko ga ena dua na gauna. Na draki ena veivukiyaki vakalailai, dina ni draki mamaca toka edaidai. Ena yakavi sa na tekivu uku na loaloa ka tau na uca, ka na seuaua na wasawasa, rawa ni voravora ena so na gauna. Ia, e rawa tiko na veitosoyaki ena loma ni siga edaidai. E Santa Rosa qo sa yakavi sara toka. A lai vovoleka sara tiko qo na 7. Ia vovoleka na 2 ena noda gauna mai Viti. Ka se rawarawa toka kina na veitosoyaki ena gauna qo, ena tau vagauna na uca, kurukuru na vanua, ena so na gauna ena tau bi sara na uca. Seuseua na wasawasa ka na sega ni veisau na ituvaki ni draki edaidai me yacova na siga ni mataka. Sa i koya qori na draki, tukutuku ena veiyasai vuravura, na iulutaga ni tukutuku ena noda vanua kei na qito. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. E vakaraitaka tiko mai o Oni Kaitani ni sa galala tu na gaunisala mai Wailoku, a tarogi koya tiko yani se sa vakaivei na gaunisala a luvu toka ena vica na siga sa oti ena vuku ni taubi ni uca mai Suva. Ia sa galala, sa tukuna tiko mai o Oni Kaitani sa galala tu vakavinaka na veitosoyaki mai Wailoku. Vinaka vakalevu Oni. Silovate Nainoca, Colavina, vinaka vakalevu na veiqaravi, totoka na here. Ia, vinaka vakalevu Jina Seki. Vinaka vakalevu, o Laila Cakaunivalu mai na Atu Tokelau, kerea tiko mai na sere vei iratou na nona ilawalawa ra ga veiqaravi ena vale ni bula mai na Atu Tokelau. Au sa cava i ke, keirau sa na vakamoce yani, keirau sa vakavinavinaka na nomuni veitokoni, vinaka vakalevu na itukutuku, levu na italanoa eda rogoca, vinaka tale ga vakalevu na veiqaravi. Da na qai sota i ke ena sala ni kakaburaki vata oqo ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata, 11 na kaloko ena sigalevu ni mataka, se ena 4 na kaloko ena noda gauna i ke Santa Rosa. Bula vinaka na iliuliu ni yavusa mai Santa Rosa, Jim Turaga, kalougata tiko na siga nikua. Keimami sa nuitaka tu na vakanuinui vinaka ni na kalougata na veiqaravi. Ni sa moce. Au rai balavu niu waka na nanu. na biuta. Au diva meu na lesuva, meu talevi iko tale vakadua. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai.